Azul. Aṭas imahat n wid ur yessinen ara abrid-agi-nni i d-yezgan di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, yettawin i tama ɣer tayeḍ, yezmer ad ken-isellek ma yella l'encombrement, neɣ akken, neɣ ma tettɣawalem i tama ɣer tayeḍ, axaṭer yezga-d gar le quartier Buɛziz yettwassnen, yettawin la Nouvelle Ville, akked diɣenni d le quartier Les Genêts, akked unnar umenzu n November. D lɛali ad tissinem, yettwaxdem tineggura-yakini, u diɣenni, akken ad t-id-twalim, ad twalim abrid iqeɛɛed, ad tetraversem diɣen yiwet la cité d tajdiṭ, muqlewt-d reportage-akini, vidéo i wen-id-newwi deg umkan. Akka, aql-aɣ akka, ttṣawar akka tettwalim, rrif lkiosque-nni yellan di Buɛziz, umbeɛd ad nekcem ar zdat, ad twalim ad tafem sin iberdan, yiwen ubrid yettawi lǧiha n lḥebs, abrid n lḥebs yetteffɣen ar dinna, ma d wayeḍ akka yettawi ar tama n unnar umenzu n November, donc ar Les Genêts, akka tettwalim, sɛan dakini, xedmen-asen annar i warrac imecṭaḥ, ula d imeqqranen tturaren deg-s. Sin ɣer-s ad tkemmlem ar zdat, ad d-tafem yiwen n nouveau quartier d ajdid, d lbaṭimat d tiɣezfanin, tiɣezfanin, mačči d kra. C'est un quartier d ajdid, melmi kan i d-yennulfa, mazal aṭas les bâtiments mazal ur fukken ara, mais aṭas n wid izedɣen dakini. Ad twalim dakini d yiwen yitbir, d lḥamu ula d netta, iruḥ-d ar daki ad icucef, yeqqim daxel n waman, hop, iwala-yaɣ-id, iruḥ, bien sûr, yugad, c'est normal. Donc, voilà, d waki le quartier ajdid, aṭas n wid t-izedɣen, mais mazal ur ifuk ara akkit, lbaṭimat, c'est la promotion immobilière dakini i yetturaren, kečč d yidrimen-ik, win yebɣan ad yaɣ axxam, d acu kan, llan aṭas les magasins. Akka tettwalim dakini, di tama nniḍen i d-neṭṭef ttṣawar-akini, la diɣen les images, mauvaises images-akini i d-tettwalim, bien sûr, les poubelles, lewsex di lqaɛa, anda tɛeddaḍ ad tafeḍ la promotion immobilière, akka d-twalam diɣen ar seddaw le quartier-akini, rnu-yas ar zdat, mazal d leḥcic, mazal yeqwa leḥcic ar zdat, mazal ur ifuk ara akkit, mazal le quartier-agi, le quartier nniḍen i d-yettbinen ar dihina, icudden ar Les Genêts, ar seddaw le quartier n Ayjlan, mazal ur yettwabna ara. Mais leḥlu, la promotion immobilière tekkat, txeddem ṛṛay-is i tama-yakini, akka am daki d-tettwalim, lbaṭimu-yina, ttbinen-d ixeddamen ɣef 6:30, akkenni 6:30 ṣṣbeḥ, déjà ixeddamen d winna. Daki tettwalim décharge interdite, ya meɛna sersen-d les poubelles, fehmit tura akkenni amek-itt. Umbeɛd nkemmel ar zdat, uqbel ad neffeɣ, bien sûr, ar le quartier Les Genêts, akked daɣen annar umenzu n November, lɛali ad tissinem abrid-akini, ma tḥeṣrem i la circulation, lǧiha n unnar umenzu n November neɣ lǧiha n Buɛziz, tzemrem ad d-tɛeddim syakini, ad teffɣem ar yiwen deg-sen, akka tettwalim dakini d les commerces-nni n les jeunes, dakini yettbin-d malheureusement mauvaise image, ad s-tiniḍ d bidonville. Ma d dakini d Les Genêts, neffeɣ-d ar Les Genêts, akkagi le quartier Les Genêts, umbeɛd, bien sûr, ar d akessar, ar d akessar d annar umenzu n November. Voilà les images i wen-id-wwiɣ. Ar tufat, akka twalam-d reportage-agi, ncallah ad wen-yeɛǧeb. Tanemmirt.